fronton du palais semble éveillé, casqué, la déesse que nul en vain n'a provoqué, qu'impunément aucun mortel ne profana. Et les feux du couchant dardé sur la coupole le font briller encore comme sur l'acropole, jadis, le temple d'Athéna. Mirage, hélas, franchis son seuil égalitaire, tu chercheras des yeux les reins du sanctuaire, la porte que leur mère arracha de ses gonds, et, couché au parvis, réduisit en mitraille, pour la fondre, en forger des engins de bataille, des cuirasses à leurs dragons. Pénètre plus avant dans le sombre dédale, de ton pas inquiet fait résonner la dalle, réveille les échos endormis des couloirs, promène ton regard par degrés jusqu'au dôme, et ne frissonne pas si dans l'ombre un fantôme t'apparaissait drapé de noir. Tends l'oreille, les murs sont muets ou naguère, secourables, épavés des sourdes au bruit de guerre, la sagesse trônait jugeant au nom du roi. Sur les lambris, parmi le vide et le silence, les faisceaux du licteur, le glaive et la balance, restent seuls à parler du droit. Relégués au rayon, plongés en léthargie, la Bible et le missel de notre liturgie, les livres de la loi, les gloses des docteurs, décrochés, emportés, toches, rabats et toques, au pas perdu, plus de misère, plus de colloques, à la barre, plus de plaideurs. Le palais désert. Comme un vent de furie, le maître balayé ce restant de patrie. Un aveugle décret, tel un arrêt de mort, sur son dernier rempart a frappé la justice, pour avoir élevé sa voix accusatrice, insoucieuse de son sort. On aurait dû laisser démembrer la Belgique, perpétrer l'attentat du traître qui trafique de notre sol natal et de nos biens sacrés. Tandis que nos fils, wallons, flamands, expirent, on devra tolérer qu'un flamingant conspire avec qui il les a massacrés. Mais ils la connaissent mal, cette magistrature. Quand leur égarement à la leur ils mesurent, est-ce content chez la nôtre un semblable déclin? Car ils sont loin les temps où sous ton grand ancêtre, empereur, un meunier, tu t'en souviens peut-être, trouvais des juges à Berlin. Nos bannis attendront, irréductibles, l'heure qui les ramènera dans l'auguste demeure, lavés de ton injure, affranchis de tes liens. Jusque-là, le palais, formidable symbole, restera sépulcral comme une nécropole de potentats babyloniens.